nú ætlar hann að leiða okkur í til nánari hugsunar og þekkingar á boðunum í vonskum orguðs í samtíma. Þakka þér fyrir að koma til okkar. Gerðu svo. Já, þakka þér fyrir og orðunlegur og þakka ykkur fyrir að bjóða mér að koma hér norður fyrir Heiðar. Það er ágætt að brjóta upp lífið með því að skreppa til Akureyrar. Og þetta er efni okkar í kvöld, boðun inn í hnotskurn og orðið Guðs í samtímanum og það sem að ég segi byggir einhverju leiti á þessari bók sem að kannski hefur verið veifað hérna, boðun í síbreytilegu samhengi, að umbreyta sætt og efla sem er í kristniboðsskýrsla Lúterska heimsambandsins sem kom nú út fyrir heilum 9 árum síðan og var síðan þýtt á íslensku og kom út held ég 2006 á íslensku. Og ég svona styrstu ýmislegt annað meðal annars svokallega höfðaborgar staðfestingu eða Cape Town Commitment sem er niðurstaða af mjög fjölmennu kristniboðsþingi sem að haldi var í höfðaborg í loka árs 2010. Og það var svona til að marka ákveðin tímamót með því að 100 ár voru liðin frá mjög fjölmennri kristniboðsráðstefnu í Edinborg árið 1910 sem að hafði mikil áhrif á alla framkvæmd kristniboðsstarfs á liðinni öld og átti þátt í að efla samkirkjulegt starf almennt um heiminn. Nú, það er ég er afskaplega ánægð með einkunnar á þjóðkirkjuna sem er biðjandi, boðandi og þjónandi. Og við ætlum í kvöld aðlega að staldra við mið orðið. Þetta að kirkjan er boðandi, hún er sem sagt með ákveði erindi við fólk og ákveðin boðskap. Þetta er ekki aðeins einhverja upplýsingar, þetta er ekki aðeins einhver fræðsla, þetta er boðskapur. Þetta eru í raun og veru orð sem eru ágeng og sem að verða til þess að við þurfum að taka afstöðu. Þetta eru boðskapur frá Guði og við þurfum að gera upp við okkur. Ætlum við að taka við þessum boðskap og gera hann að hluta lífs okkar eða ætlum við bara að láta eins og hann sé ekki til. Það er líka samfæring kirkjunar að boðskapurinn er ekki uppfinning manna, heldur er frá Guði kominn. Og kjarni boðskaparins er að sjálfsögðu Jesús Kristur. Koma hans í heiminn, líf hans, orð hans og verk sem að nær hámarki dauða og upprisu Jesú sjálfs. Og það er Biblían sem ber Jesú Kristi vitni. Það sem við vitum um Jesú, vitum við fyrst og fremst vegna þess að Biblían segir okkur frá honum, hver hann er og hvað erindi hann á við okkur hvert og eitt. Og ég ætla aðeins að fara inn á mikilvægi Biblíunar og Biblíuskilning vegna þess að kirkjan byggir allan boðskap sinn og allt starf sitt á Biblíunni. Og það er boðskapur Biblíunar sem við erum að reyna að koma á framfæri. Ég reikna með að séra Vigfús fari betur inn á guðfræði og innihald boðunarinnar þegar hann kemur. En Biblían er sérstök bók því hún er trúarbók, hún er bók hjálpraráðs Guðs eða hjálpræðis Guðs. Hún er vitnisburður þeirra sem að sáu og heyrðu og þreyfuð á. Og eins og segir í loka versi 20. kafla Jóhannes og Guðspjall, þá segir Jóhannes að þetta er skrifað til þess að þið trúið. Það var tilgangurinn með skrifum hans. Hans vitnisburður var fyrst og fremst til þess að fólk myndi trúa. Og þannig skrifar líka Páll í öðru Tímóteusarbréfinu að heilagar ritningar geta veitt okkur speki til sálhjálpar fyrir trúna á Krist Jesú. Og þetta er það sem hefur knúið kirkjuna áfram í gegnum aldinar. En stundum gengur illa að koma þessu til skila og við förum svolítið betur inn á það á eftir.
Nú, það eru þrjú hugtök sem er aðeins að minnast á og þegar að tala um Biblíuna. Það er oft talað um Biblíu, opinberun, innblástur og kennivald í sambandi við Biblíuna. Með opinberun er átti það að Guð er búinn að opinbera sig, það er opið og ljóst og bert hver hann er og það er Guð sjálfur sem að tók frumkvæðið í því að sýna okkur sjálfan sig og gera sjálfan sig okkur kunnan. Og við getum þekkt Guð sérstaklega af því að hann hefur opinberað sig, sýnt okkur hver hann er. Það er stundum talað annars vegar almenn opinberun eða náttúrulega opinberun, þar að segja að Guð hefur að hluta til sýnt hver hann er í náttúrunni. Við getum þekkt Guð að vissu marki út frá sköpuninni. Sköpunin vitnar skapara sinn og samviskan er líka annar vitnisburður það að Guð hann er til. Samviska minnur okkur að því að við erum ábyrgir einstaklingar, við erum kölluð til ábyrðar. En þessi opinberun, hún dugur okkur ekki til hjálpræðis. Hún dugur okkur ekki eins sér til að eignast samband og samfélag við lifandi Guð. Þess vegna hefur Guð líka gefið okkur sérstaka opinberun sem að kemur til okkar í Jesú Kristi. Lífi hans, dauða og upprisu. Og Biblían er einmitt vitnisburður þessa opinberun í Jesú Kristi. Segir frá kærleika hans og þetta erindi Guðs til okkar að hann þráir að eiga samfélag við okkur, hann vill frelsa okkur mennina. Guð hefur sem sagt opinberað sig í Jesú Kristi og í Biblíunni. Og í þessu samhengi stundum talað innblástur og það er sérstaklega að vísa til orðan í öðru Tímóteusbréfi 3:16 sem að stendur að sérhver vitnand er innblásinn af Guði. Og hvað skyldi nú vera átt við með því? Jú, það er verið að reyna að lýsa því hvernig Guð hefur kosið opinbera sig og það hefur hann gert með því að tala til ákveðina einstaklinga á ákveðnum tíma. Og gríska sögnin Theopneustos sem stendur að baki þýðir eiginlega að Biblían eða reikningin sé eins og gegn dregin af anda Guðs. Hún er þrungin af nærveru hans, full af nærveru, full af anda Guðs sem þýðir það að Guð með einhverjum hætti hefur talað í gegnum þá sem að rituðu Biblíun á sínum tíma. Nú þriðja orðið hér er kennivald sem að sprettur að hinum tveimur. Vegna opinberunarinnar og innblastursins þá hefur eða býr Biblían yfir ákveðinu kennivaldi, það er að segja í henni felst kraftur og þungi til að vega og meta hver við erum, hver Guð erum, hvað er rétt og hvað er rátt. Hún hefur kennivald og hún er traustsins vert. Og við játum þetta í raun og veru þegar við förum með lokabæn Guðsjónustunnar og þökkum fyrir það sem við fengið að heyra og hvernig Guð hefur sýnt okkur hverju við erum að trúa og hvernig við erum að breyta. Nú það er samt sem áður þrátt fyrir þessi orðhægt að lenda í alls konar ógöngum. Þegar fjallað um Biblíuna og Biblían er ekki í miklu meðvindi almennt sem trúalegt rit og áraðalegt rit í því samhengi meðal almennings og við þurfum þess vegna að vita hvað felst í þessu. Innblásturinn er sem sé ekki einhver vélrænn innblástur, þetta er ekki það að mennirni féllu í trans og fóru að skrifa og vissu varla hvað þið voru að gera. Stundum talaði Guð til manni í draumum og sínum, en stundum veitum ekki hvernig hann talaði við þá. Og þetta var ekki þannig að Guð hafi yfirtekið persónuleika manna langt frá því. Við lesum til þessum Rú Lúkas, hann rannsakaði ýmislegt áður en hann færði eða skrifaði sitt eigið guðspjall sem við hann er kennt. Og við sjáum það líka af ritum Biblíunar að þau eru mótuð af persónuleika, bakgrunni, tímamenningu þeirra sem að hafa fært þessi orð í letur á sínum tíma. Og allt þetta hafði líka áhrif á það hvernig rit við höfum í Biblíunni í dag
hvað þeir töluðum eins og Amos sem er spámaður réttlætis, Hósa sem er spámaður kærleikans, Jesaja sem er spámaður alveldis Guðs, Páll postuli hefur stundum verið kallaður postuli náðar og miskunar, Jakob postuli verkana, Jóhannes kærleikans og Pétur postuli vonarinnar og þannig má áfram telja. Guð sem sagt nýtir sér persónuleika og reynslu þeirra sem skráðu bækur biblíunar vegna þess að biblían er jafnmikið orð manna eins og orð Guðs. Og kannski má segja að það sé að ræða tvöfaldan höfund. Og við erum líka átt okkur á því að það er ekki sérhvert orð biblíunar sem við erum að taka bókstaflega. Sumt vísar í ákveðna atburði og atburði sem áttu sér stað á ákveðna stað og tíma. En annað er meira eins og myndrænt, ljóðrænt sem að kemur til okkar sem lýsing í ljóðrænu eða myndrænu formi á því sem að þessi bók vill koma til skila til okkar. En Biblíuna má það segja að hún er áreiðanlegri en flestir allir aðrir textar fornaldar vegna þess hvað mörg heimild, mörg handrit eru til og líka þá að menn hafa getað rakið sig fram til upprunalegs texta vegna þess. En við ætlum að tala um boðunina og það er á þeirri forsendu sem Biblían talar um að boðunin hún byggist á orði Krists. Boðunin byggist á heilagri vitningu og þegar við boðum þá er heilagur andi að starfi eða störfum þannig að hann kemur trúni til leiðar í hjörtum mannanna. Og áður en við förum aðeins betur í það þá ætla ég að minna á áherslur innan kristniboðsfræðana á síðustu árum eða áratugum. Ýmsir guðfræðingar á sviði kristniboðsfræða hafa lagt áherslu á það að það sé ekki nóg að tala kristniboð sem einn þátt í starfi kirkjunar. Heldur eigið að vera grundvöllurinn sem allt starf kirkjunar byggir á og þeir tala á ensku Missional Church sem er kannski hægt að þýða sem kristniboðskirkju eða sem boðandi kirkju eða sem boðandi og útsækna kirkju. Kirkjan þarf að hafa þá hreinu hvers vegna hún er til. Hún er sendin í þennan heim að Guði sjálfum með ákveði erindi sem hún á að koma til skila á hverjum stað og hverjum tíma til eins marga og hún mögulega getur. Og það þýðir það að við höfum þetta hluti því að við erum kirkja Krists í þessum heimi. Í þessu sambandi er oft minnt á það að kristniboðið er fyrst og fremst verk Guðs sem að við erum kölluð til þess að taka þátt í, ganga inn í og vera hluttakendur í. Þetta er ekki fyrst og fremst okkar verk, heldur Guðs verk og við eigum að ganga inn í það verk sem að hann kallar okkur til. Guð birtir okkur áætlun sína í Biblíunni sem snýst það að Guð ætli að umbreyta þessari sköpun sem er fallin, sem er brotin vegna synda og illra afla. Hann ætlar umbreytin í nýja sköpun, gera allt nýtt. Og það verður sköpun án syndar og hins illa. Og Guð lætur þetta rætast í áfangum. Fyrst velur hann sér Abraham og hann velur sér afkvæmi Abrahams, þessa þjóð sem síðan fæðir af sér Jesú, Messías, Jesú Krist hins murða og síðan í Nýja testamentinu sjáum við hvernig Jesús lifir og starfar, er krossfestur og rís upp og hvernig vald hins illa eru raun og veru sigrað í krossfestingu og upprisu Jesú Krist sem tákn og merki þann endalega sigur sem verður í framtíðinni þegar að Jesús kemur aftur til að dæma lifendur og dauða. Og Guð, hann vill fá okkur með í þetta erindi sitt til heimsins að boða Jesú Krist og kirkjan er kölluð til að vera ljós víða veröld, bæði nær og fjær. Og til að það gerist þarf Guð að eiga aðganga líf okkar
Við þurfum að vera tilbúin til að beygja okkur fyrir honum, við þurfum að vera tilbúin til að hlusta það sem hann hefur að segja, við þurfum að vera tilbúin að ganga þann veg sem að hann vísar okkur og vinna réttlæti og friði og miskunnsemi í heimi syndar og þjáningar. Og hann hefur ekki skilað okkur eftir munaðalaus. Jesús talaði um að hann ætlaði ekki að láta okkur sitja þeirri sungu, hefðu senda hann heilagan anda. Hann kæmi til okkur í heilugum anda. Hann kæmi með kraftin sem við þurfum á að halda til þess að vera boðberar hans í þessum heimi. Og allt á þetta uppsprettu sína í því að því sem Guð hefur gert að sætta heiminum sig í Jesú Kristi. Guð hefur sem sagt sent Jesú Krist og það er Jesú sem að sendur okkur síðan út í heiminn. Og þetta myndan læri sér að ná eftir upprisuna eins og Faðirinn sendi mig, eins sendi ég líka ykkur. Kirkjan er á sendiför, ég og þú, við erum á sendiför í þessum heimi. Við erum sendi boðar Guðs, hann er með ákveðin skilaboð og þau þurfa að komast í skila og það er það sem við ætlum að tala um. Vandinn er sá oft að skilaboðin komast ekki á leiðarenda og það geta verið ýmsar ástæður fyrir því og við þurfum þess vegna að skoða til hverra við erum að tala, inn í hvaða aðstæður erum við að boða hagnarerindið, hverjir eru það sem að heyra vitnisburð okkar Jesú Krist og hvað skilja þeir og hvernig skilja það sem þeir heyra og nema frá okkur ef svo má segja. Í þessari skýrslu hérna boðinni síbreytilegu samfélagi er lögð áhersla á frásögu, eina frásögu Nýja testamentisins. Það er frásagan af lærisveinunum tveimur sem voru á leið til Emmaus eftir upprisuna og hélt í raun og veru allt væri búið með því að Jesús var í krossfestur og dáinn. Og Jesús slæst í för með þeim og þeir leggja að honum að hann borði með þeim og þegar Jesús braut brauðið þá er eins og allt í hennu ljúkast upp augu þeirra og það opinberast fyrir þeim að þessi maður sem er búinn að ganga með þeim og er búinn að útskýra alla reikningarnar er Jesús sjálfur og enginn annar. Og þetta varð upphafða nýjum tíma hjá þessum tveimur. Lífið allt fekk nýja merkingu eftir að hafa mætt og verið með Jesú Kristi. Og það var þetta nýja samhengi sem þeir gengu síðan inn í, breytt samhengi, þar sem að gamla samhengi var Jesús Kristur, krossfestur og dáinn. Nýja samhengi var þetta, Jesús Kristur, krossfestur, dáinn, upprisinn, lifandi, raunverulegur og nálægur. Þeim, þar og þá og upp frá því. Og þeir tóku á samt fleirum til við að bera Jesú Kristi vitni. Og við þurfum að skoða hvernig við skiljum fagnarerindið og hvernig fólk í kringum okkar skilur fagnarerindið til þess að orð okkar og vitnisburður nái fram og fólk geti tekið við fagnarerindinu, tekið við Jesú Kristi sjálfum sem frelsara sínum. Boðunin er að koma vitnisburðunum Jesú á framfæri við samhengi okkar og samtíma þar sem við búum á hverjum tíma. Og íslensku veruleiki í dag er ekki sem sama var fyrir 30 árum eða fyrir 100 árum. Og íslensku veruleiki er ekki sem sami og við finnum annað staðar út í heimi, þó svo allt sé sameiginlegt. En boðaninn kallar á stöðugt eða símat eða endurskoðun á því samhengi, því umhverfi, þeirri menning og þeim hugsunahætti sem við búum við á hverjum tíma. Kirkjan þarf að endurskoða guðfræði sína líka til þess að sjá hvort að fagnarerindið, boðskapurum hinn krossfesta og hinn upprisna Jesú Krist sem er nálægur,
hvort að þessi boðskapur kemst til skila eða ekki. Markmiðið er að Jesús Kristur verði lifandi, raunverulegur og nálægur í lífi þeirra sem að heyra boðskapin. Og ef það gerist ekki, þá þurfum við að spyrja okkur hvers vegna ná orð okkar ekki fram til að heyra sem að hlusta. Því að trúin kemur á boðinni og boðinin byggist á orði Krists. Og það er þetta með boðinina að taka hana og koma henni áfram til, eða koma boðskapnum áfram til skila. Nú, hér er smá tilraun til teikningar eða svona til að hjálpa okkur. Vinstra megin sjáum við svona e-merki, það er svona information, það er ákveðin skilningur sem við höfum. Hvort sem það er á fangarendun eða einhver öðru, þá erum við oft að hugsa eitthvað. Og til þess að koma hugsun okkar til skila, þá þurfum við að tjá hugsun okkar með orðum. Og svo er einhver hinum megin við borðið, hinum megin við samhengi sem hérna er, sem að heyrir einhver ákveðin orð og skiluðu síðan með ákveðnum hætti. Og að öllu jöfnu í íslensku samfélagi þá gengur þetta vel. Við segjum, hugsum eitthvað, segjum það og við komandi nær yfirleitt því sem við erum að segja, en stundum ekki alltaf. Og það er þá spurningin hvort að við komandi sé með sama reynslu heim og við, hugsa eins og við, leggja sömu merkingi orðin og við, en að öllu jöfnu er þetta tiltölulega einfalt á Íslandi, en samt við að koma fagnarinn til skila, til barna, til fullorðana, til bara allra, stöndum við frammi fyrir ákveðin áskorun, samhengisins eða umhverfisins eða menningarinnar, hvort að fólki raun og veru skilur nákvæmlega það sem við ætlum að reyna að segja. Í öðru samhengi, þar sem menningin er allt önnur og hugsunarhátturinn er allt annar, verður þetta miklu erfiðara. Ég get hugsað eitthvað og ég get sagt það, en þeir sem eru hinum megin við borðið að hlusta skilja eitthvað allt annað. Og við vitum það að ákveðin breytni eða orðjafnvel sem að teljast til kurteisi einu menningarheimi geta verið dónaskapur í öðrum menningarheimi. Ég ætla nú ekki að fara að taka neinn dæmi, en það er til nóg að þeim. Og þeir sem að til dæmis er að læra leiðsögn í túrista eða ferðamenn þurfa að vera með á hreinu að þeir geta ekki leitt sér að segja hvað sem er eða sýna hvaða látbragð sem er. Vegna þess að sumt getur verið hryllilega miskilið, það sem er eitthvað sem er alveg frábært á íslensku, með íslensku látbragði getur verið argasti dómaskapur, sérstaklega fyrir marga íbúa Asíu. En þetta er sem sagt áskorun okkar. Hvort að þetta í endar sem eitthvað spurningamerki eða e eða þotn eða p eða endar sem í hinum megin líka. Og það á einmitt við þegar við erum að tala um að koma vitnisburðum um Jesú Kristi skila til annarra. Og kirkjan hefur alltaf þurft að glíma við þennan vanda. Við höfum verið með boðandi kirkju næstu 2000 ár í mismunandi samhengi og ýmsum tímum við mjög fjölbreytilegt, menningjulegt samhengi. Þó er það merkilegt í Biblíuna að svona grunnhugsunin og kjarnin í Biblíunni virðast vera nokkuð auðveldlega skilin víðast hvarum allan heim. Og dæmisögurnar sem að Jesús sagði eru víða mjög auðskildar. En auðvitað skilja ekki allir allt þegar að tala um snjó, að fólk hefur ekki séð snjó og svo er ýmislegt annað sem að fólk skilur ekki að þegar býr við allt aðra aðstæður. Jesús sjálfur fæddist inn í ákveðin heim, á ákveðin tíma, á ákveðinum stað. Hann var í ákveðinu samhengi, hann lifði þar og starfaði og dó og reis upp í þessu samhengi. Og sumir skildu þetta og aðrir skildu það ekki. Og spurningin er þessi, hvernig komum við boðskapnum til skila? Hvernig skilur fólk fagnarendum Jesú Krist? Og hvernig skilur fólk sjálft sig? Hefur það uppgötað hvað Biblían segir í raun og veru um það sjálft?
og þörf þess fyrir frelsara, fyrirgefningu, náð og miskunn. Og þetta er allt eitthvað sem við þurfum að skoða. Við höfum verið með kristniboða í Keníu og Eþíópíu og liðnum árum er reynda með kristniboða núna í Japan líka. Kjarnin í fagnaðarendinu þegar að starfi hófst í Konso var þetta, Jesús er sterkari en Satan. Það var ekki akkurat þörfin fyrir frelsara og orðin svo náð og miskunn var ekki stóru orðin heldur þetta, Jesús er sterkari en Satan. Í Keníu er hins vegar tónninn annar, hann er þetta, Jesús gefur mér eilíft líf. Þetta er vitnisburðurinn. Ég er búinn að heyra 1000 og eitthvað eða 2000 og eitthvað vitnisburður í Keníu og ég held að ekki einasti vitnisburður hafi verið án þess að fólk sé að þakka og gleðast yfir því að Jesús gefur okkur eilíft líf. Hvers vegna? Jú, í Eþíópíu voru menn hræddir við vald hins illa sem var raunverulegt á meðal þess og þegar það sá að Jesús var sterkari en Satan þá náttúrulega setti það traust sitt á hann. Í Keníu sá fólk eða lifði fólk í gífurlegum og lifði margir í ótta við dauðan og óvissuna það hvað tekur við eftir dauðan. Þess vegna þetta svo stórt fyrir þessu fólki. Það sjálfsögðu þarf að leiða fólk áfram í fræðslu til dýpri þekkingar á því hvers vegna Jesús kom. Hann kom til að gefa okkur eilíft líf, hann kom til að sigra Satan, hann kom líka til að fyrirgefa, hann kom til að sýna náð og kallar okkur til eftirfylgdar og svo framvegis. Spurningin er þá, hvernig skiljum við best það samhengi sem við erum hluti af ef við ætlum að tala inn í íslenska veruleika eða fara til Keníu eða Eþíópíu? Hvernig hjálpar það okkur að koma vitnisburðum um Jesú á framfæri? Það er það sem við köllum kirkjunar að koma vitnisburðum um Jesú á framfæri til þeirra sem hafa ekki heyrt um hann eða þekkja hann ekki af einhverjum ástæðum. Nú til þess að auka skilning okkar á því samhengi sem við búum við eða því samhengi sem við erum að fara inn í, þá þurfum við að vera hlustandi. Við þurfum að hlusta á kirkjuna, við þurfum að hlusta á samfélagi sem við erum hluti af. Þegar kristniboðar eru sendir út, þá þurfum við reyðlust að fara í nám og það getur tekið 1, 2 og 3 ár. Og það er gífurlega langur tími en er samt lykilatriði í því að ná þessu markmiði að kristniboðin tali inn í rétt samhengi eða átti sig á því í hvaða samhengi talar hann orð hans séu meðtekinn og skilinn en skilist ekki sem eitthvað allt annað sem hann er að tala um. Kristniboðin þurfa að læra kristniboðsfræði, hluta því er hérna samskiptatækni, hluta því er þvermenningileg samskipti. Síðan verður við yfirleitt að læra tungumálið, því að tungumál heimamanna er yfirleitt lykillinn að því að skilja hugsunarhátt þeirra. Og þetta allt er lykillinn í því að menn ná allavega ákveðnum árangri og séu skildir að fólk skilji boðskapinn. Við sem búum hér á Íslandi þurfum náttúrulega að gera það líka ef við verðum ætlum að boða Jesú Krist til Íslendinga eða meðal Íslendinga, þá þurfum við að skilja íslenskt samfélag eins vel og við getum. Því við getum lokað okkur af, við getum hægt að skilja af hverju fólk skilur okkur ekki, sem er náttúrulega ekki gott. Við þurfum að hlusta á samtíman og það er margt í samtímanum sem við þurfum kannski að hlusta eftir. Ekki þannig að við gerum eftir allt sem við heyrum að okkar, en við þurfum að skilja hvað er það sem fólk er upptekið af, hvað er verið að benda á, hvað er mikilvægt, eins og í Eþíópíu, það var mikilvægt að Jesús væri sterkari en Satan, í bókoti í Keníu að Jesús gefur eilíft líf, hvað er mikilvægt í fagnaðarerindinu fyrir fólk á Íslandi hér og nú. Og það eru spámannlegar raddir sem við heyrum í heiminum. Það getur verið ýmsir sem er að benda á ýmislegt, ýmislegt sem er ekki í lagi, sem er að benda okkur á það hvernig samfélag þróast á jákvæðan og neikvæðan hátt. Nú það er þessi hnattræni veguleiki sem við erum hluti af. Hnattvæðingin gerir það verkum að við erum eiginlega ekki bara sambandi við Jón og Gunn út í bæ, við erum í sambandi við allan heiminn. Og við höfum tækifæri til að fylgjast með fólki bara
borg og bíl um allan heim. Sonur minn er nýlega fluttur til Nýja-Sjálands og hann andfællingur. Og við tölum saman stundum á kvöldin. Þá er hann nývagnar og ég er að fara að sofa. Hann er eins langt frá Ísland og hægt er að komast. Ég raun og veru, ég er að flytja til Nýja-Sjálands. Þetta er hluti og ég horfa á hann og hann horfir á mig og við tölum saman og við heyrum og svo stundum sér smá trublum. Við getum fylgst með í fréttum ef eitthvað gerist í Japan sem er alvarlegt, þá bara vitum við það eftir 3 mínútur eða stundum fáum það bara í beinni útsendingu. Og það er ekki langt síðan að fara að sjónvarpa styrjöldum í beinni. Eins og þegar innráð sem var gerði í Írak var það í raunum veru nánast í beinni. Þetta er þessi hnattræni veruleiki, það er líka internetið, það er öll þessi tækni sem að við notum. Ég var næstu fyrir áfallið, ég fór til Kenya ára 2006, hafði ekki verið þar í 5 ár og við erum að ganga á afskektum stað, þegar allt innu heyrist í síma. Og svo tekur bara einn maður upp síma og fer að tala. Menna við höfum verið þarna nokkrum maður áður og eina samskiptatækningin sem við höfðum var hérna talstöð. Og ef maður fyrir ennþá lengur aftur, þá þurftum við að senda bréf til Íslands og bíða í... Það tók 2 vikur að senda bréf til Íslands og 2 vikur að fá svarið aftur. Auðvitað og gátum við farið eitthvað í síma, við þurftum að keyra 70 km til að komast í síma ef að mikið lá við. Þannig að þetta er meðal þeirra öru breytinga sem að eiga sér stað. Kristnibóð er einhver lestrakennsluverkefni fyrir fullorðna í Omoratið, síðst í Eþjóplíu. Þetta er mjög frumstæða þjóflokkur. Allt í henni vill allir koma á lestranámskeið, jú akkurri, til þess að geta sendt SMS með Símonum sem var að koma. Það þurfti að fylgjast með og þar með erum við búin að tengjast inn á afganginn að heimilum, ef svo var að segja, og hringja með nými frá Kenju úr Símonum sínum, svo náttúrulega er innegnum búin eftir 30 eða 40 sekúndur, en það er náttúrulega vonast mér til að ég hringi tilbaka. Þetta er eitthvað sem var óhugsandi fyrir 30 árum síðan. Tæknin, hún gerir margt gott, hún bætir heilsu okkar, hún býður upp á ný tækifæri í sambandi við líftækni, en þá koma líka leið alls konar spurningar í sambandi við hvað er þetta ganga látt, hvað getum við lyft okkur, hvaða áhættu getum við tekið. Inn í þetta kemur til dæmis erfðabreytt matvæli. Nú heimurinn er þrátt fyrir alla framfarir fullar á ofbeldi og þetta ofbeldi er bara okkur fært inn í stofu, í fréttatímum, í kvikmyndum og heimurinn er ofbeldisfullur. Börnin læra á ofbeldi í ofbeldisleikjum og svo þessi ég bannaði kannski að nafninu til innan einhvers ákveðins aldurs eru sérstaklega strákunir ekki lengi að koma sér yfir þessa leiki. Nú, annars erum við í trúarlegu, menningulegu og stjórnmálalegu samhengi sem er í örli breytingu. Heimurinn er á rosalegum breytingarhraða. Trúarlega er margt að breytast. Ef við horfum 50 ár aftur í tíman og 20 ár fram í tíman, þá sjáum við kannski ekki mikla breytingu. Kristið fólk er álíka margt prósentuvís, múslimann er álíka margir prósentuvís, en Ísland hefur breyst og Ísland er að breytast. Kristindómurinn er líka breytast. Í dag er talið að 32% teljist til kristinna trúar. Árið 2030 reiknum en að verði kannski 33%. En af þessum er í dag 7% sem tilherast vakningaströmmum innan kristninnar. Árið 2030 reiknum en að það verði 14%. Þannig að samsetningin breytist á þessum tíma og vægi gömlu kirknana minkar og vægi nýrra, kannski sjálfstæðna kirkja, er að aukast og hvað þetta þýðir, það er eftir að koma í ljós. Menningarlega er náttúrulega allt að breytast því að það kemur ekki síst til af því að heimurinn er orðin einheild. Það er enginn, eða alltaf mjög fáir, sem eru bara út af fyrir sig og tengjast ekki heiminum og allt hefur þetta mikil áhrif og hugsunarhátt okkar og stjórnmálalegt samhengi er líka breytast, það hafa verið mikla breytingar á liðnum árum, ekki bara það að Sovjetríkin féllu, kalda stríðinu lokið heldur er vaxandi lýðræðis hugsun víða í gangi og svo að virðist taka langa tíma að vinna henni braut sums staðar
En það sem að hjálpar til er upplýsingatæknin, þar sem að lýðræðisleg miðlun upplýsinga ítir undir rétta þróun á marga hátt, en auðvitað er hægt að misnota þetta líka. Nú, við erum sem sagt í heimi sem er ört að breytast og það eru nýjar áskoranir sem að fylgja þessum heimi á breytingaskeiði. Og það er, eins og ég sagði áðan, þessar öru breytingar og þessi hnattvæðing sem að setur mark sitt mjög víða. Það er talað þennan tíma í dag sem svo kallaðan síð nútíma eða eftir nútíma. Og þetta er ýmislegt sem tengist því að heimurinn hefur minnkað. En samtíminn einkennist allavega hér á Vesturlöndum að mörguleiti af mjög róttækum efasendum viðtekin hugmyndakerfi og þar að leiðandi líka viðtekna trú. Vaxandi efasendir þessa þætti, það er þá þessu samfara líka vaxandi efasendir sannleika, hvort að séður höfu til nokkur eitt sannleikur. Það eru efasendir yfirvald og menn spyrja sér margs í því efni og það má segja að það sé ekkert sjálfsagður hlutu. Jafnvel vísindin sem menn hafa nú næstu í bara lofað og hafi haft upp að því þau séu svo örugg. Þau eru kannski ekki svo örugg eftir allt saman. Eins og einn maður sem ég hitt daginn, hann var hér á ferð, kom frá Kanada. Ég bauði upp á kaffi og sagði já, mikið er gott að fá kaffi. Það er mikilvægt þegar maður dregur kaffi að maður lesi vísindalega greinar sem að draga fram hvað kaffidrykkja sé góð fyrir mann. Það er hægt að lesa aðra vísindagreinar sem að draga fram hvað kaffidrykkja sé slæm. En hann sagði, við bara veljum það sem hentar okkur og þannig er hugsunin oft og þannig eru vísindin af þessu marki. Þau hafa ákveðna forsendur að öllu jöfnu og það er spurningin hverjar eru þessar forsendur og hversu áraðlega rannsóknir og vísindin eru í því samhengi. Nú fólk er farið að efast stöðuleiki og gildi þess að fjölskyldulíf sé stöðugt. Og við sjáum í þessu öllu að öryggisleysið vex samtímis því sem að menn sleppa takinu eða hætta treysta innu liðna. Þá vitum við raun og veru hvar við vorum en við vitum og vitum nokkur með hvar við erum en við vitum ekkert hvert við erum að fara í raun og veru. Og þar af leiðandi verðum við gjarnan óörugg. Og þetta er þetta samhengi sem að kirkjan þarf að boða fagnaðarendi inn í. Í samhengi þar sem að kirkjan er vissulega skoruð á hólm, til dæmis að guðleysingum og bara almennu sinnuleysi meðal fólks. Og hvar eru endimörk jarðarinnar, segi ég hér. Jesús sagði við læri sinni þegar þetta fara til ystu endimarka jarðarinnar. Og lengi vel hafa menn hugsað það að það er að fara til allra þjóða, allra kynkvísla, allra tungumála. Það hefur kristinbó starfið snúið sérstaklega síðustliðin 200 ár. En við erum komin í nýjan samsettan heim. Það eru til stórborgir þar sem að stóru hverfin eru af fulla fólki þar sem enginn þekki neitt Jesú. Það eru svona nýr vasar eða pokar eða hvað að kalla það, ný svæði og jafnvel ný svið sem eru orðin ný endimörk gerðarinnar. Það sem fólk býr en þekkir ekki kennleika Guðs í Jesú Kristi. Hvernig náum við út til þessara endimarka jarðarinnar? Svo er það upplýsingatæknin. Hún býður okkur tækifæri til að koma fagnarendur á framfæri með nýjum hætti til nýrra hópa á nýjum stöðum út allan heim. Við getum sett eitthvað á netið og tæknilega getur allar heimurinn séð það ef maður veit bara hvað hann á að sjá það. En við sjáum líka með fram þessu öllu vex ofbeldið á netinu. Aðgangur að klám er orðin allt of auðveldur eins og íslensk stjórnmál bera vitni og svo má lengi telja. Þetta er eins og önnur tækni og annað hér í heiminum. Það er hægt að nota alla hluti til góðs og alla hluti til ills.
Og hvernig nýtir kirkja Jesu Krist, hvernig nýtum við okkur þetta til þess að koma fagnarendu þessari gömlu góðu sögum Jesu á framfæri við fólk. Auðlindur umhverfi, Guð hefur gefið okkur margt, hann hefur gefið okkur lífi sjálft, eignir, umhverfið, fjárhag og ýmislegt sem að við getum notað til þess að efla Guðs ríki og margir gera það og það er köllum kirkjunar en við sjáum líka að sumstaðar er þetta er svona að segja misnotað, það er gengið á nærri umhverfinu, menn hugsa ekkert lengra en þessa kynslóð og þetta hefur maður séð sérstaklega við í Afríku, þar sem að heilu skóvarnir eru höfnir niður vegna þess að það vantar eldavið og vegna þess að það vantar stærra rými til að rækta á. En því það jafnvel að barnabörnin verða að búa við vatnsskort þegar það er að kemur. Ég uppspretta vatnsins er horfin. Og við hér á Vesturlöndum höfum nú svo sem ekkert verið allt á góða hugsa umhverfið og svo við séum að reyna að standa okkur betur. Og svo er þetta spurning fyrir kirkjuna sem er með sitt ákveðna skipulag. Ítir það undir það að boðskapurinn á til skila eða er skipulag kirkjunar hamlandi í því að fagnarerindið Jesú Krist og kærleika Guðs komist í skila eða ekki? Og það getur verið svolítið sárt og erfitt að spyrja sig þeirra spurningar vegna þess að ef við erum einlæg og gera það heilu hjarta þá getur verið að við þurfum að breyta einhverju sem er okkur jafnvel kært til þess að ná fram, til þess að ná til fólks með það sem við höfum að segja. Í Bretlandi er nýtt starfin anglikosku kirkjuna sem heitir Emerging Churches eða kirkju sem að vaxa fram. Það er líka að tala um fresh expression eða nýja tjáningu. Og í stað þess að bjóða hérna, fólki út á götu að koma inn í gömlu kirkjuna og hefðbundni helgihald, þá er einhverjum sem fara á gömlu kirkjuna úr henni á ákveðin stað sem að það leitar Guðs með hvert á að vera og þar er byrjað með nýtt starf. Það getur verið starf sem miðað við börn, úlinga, fjölskyldur, ákveðina þjóðfélagshópa, ákveðin tungumál og svo framvegis. En þetta starf fær að vaxa upp alveg óháð gamla starfinu. Þetta vex upp lið við lið. Það er sem sagt gamla tré fær að standa og haldast í blóma, nýja tré fær að vaxa upp í hlið þess. Það er ekki verið að reyna að taka nýja tré og troða því inn á eða græða inn á gamla tré. Heldur fær það að vaxa svona upp lið við lið. Eða þetta eru náttúrulega tvær greinar út frá sama stofninu sem er Jesús Kristur. En, og þetta er ekkert einhverju fjölmennur hópar, en mjög víða, held sé 1400 hópar í Bretlandi af svona emerging churches, þetta er kannski 30-60 manns, en þetta er einn helsti vaxtarbroddur kirkjunar í Englandi, er þetta nýja starf á nýjum nótum við nýjar aðstæður sem krefjast þess að eitthvað nýtt sé gert. En sem verður til þess að fólk fær að mæta hennum krossest og upprisna Jesu Kristi sem raunverulegum og nálegum drottni og frelsara sem á erindi við það. Þess vegna þarf kirkjan að vera tilbúin til að skoða starf sitt og boðun og boðunar aðferðir hvort við náum fram með það sem við viljum tala um. Og það er svona hvatning til okkar að við stöndum við og við skoðum okkur sjálf og það starf sem við stöndum fyrir og spyrjum okkur, erum við að ná því sem við ætlum að ná? Er fólk að skilja fagnarerindið eða ekki? Er eitthvað í því sem við gerum eða segjum sem að kemur í veg fyrir skilning, sem að kemur í veg fyrir það, jafnvel að fólk hafi nokkur náhuga á það yfir höfuð að ökkunni eignast nokkur skilning. Jesús sagði við lærisveinana, komið og fylgið mér og síðan sagði við að farið út allan heiminn og geri fólk að lærisveinum. Og það er það sem að kirkjan er kölluð til að gera. Og síðan sagði við lærisveinana, þeir eru að elska hvern annan og heimurinn að þekki ykkur að því að þið elskið hvert annað. Og það ætlaði svona að skilja eftir sem loka orð í þessu. Spurningin er bara hvernig náum við lengra. Ég þakka okkur fyrir.